Pues sí, querido Héctor, profesor Héctor Velázquez Fernández, catedrático de la Panamericana, está hoy con nosotros. ¿Por qué me ves así? No, está muy bien, Eddie, gracias. No, no te gusta que digas así, catedrático, Me encanta. enfatizando. Exactamente. Bueno, ¿cómo es posible que ahora haya técnicas para hacer llover? Lo tenían los apaches, los tenían los sioux, los pieles rojas, no los del fútbol, sino los que dicen que son pero que no son. ¿Cómo se hace para llover? Ya te di que, buenas noches, pues no es precisamente yendo a bailar a Chalma, ¿no? Sino que hay técnicas actuales que hacen funcionar un mecanismo físico, un mecanismo también que es químico en las nubes. La nube es un cuerpo, es un meteoro que se compone de pequeñitas esferas, ¿no? Pequeñitas gotitas de agua que están muy frías, están debajo del punto de congelación, pero no se pueden hacer hielo. Y no se hacen hielo porque no tienen el núcleo adecuado. Y entonces ese tipo de estructura, si tuviera el núcleo adecuado cuando lo encuentra, sobre todo con el polvo que anda en la atmósfera, entonces ahí se une a ese núcleo y se hace un cristal como hielo. Bueno, lo que hacen las técnicas actuales que permiten hacer llover es permitir con un compuesto químico que es el yoduro de plata, introducirlo en las nubes, lo que se llama sembrar el yoduro de plata en las nubes, es decir, poner como pequeñas semillas de yoduro de plata en las nubes, para que estas estructuras que no tienen núcleo, se adhiera a ese núcleo de yoduro de plata, y entonces se hagan cristalitos, y al hacerse cristalitos, el yoduro de plata engaña a la gota de lluvia, para decirle ya tienes núcleo, rodea ese núcleo, se hacen pequeños cristales, se hace una piedrecita, un granizo, y entonces cae hacia etapas o hacia partes un poquito más calientes de la nube, y entonces es cuando al caer ya se funde de manera que se convierte en lluvia. Entonces digamos que el principio es muy sencillo, es simplemente darle la oportunidad a estas partículas que no pueden convertirse en hielo todavía, de tener un núcleo en el cual adherirse. Una vez que se adhieren, se hacen cristales, una vez que son cristales caen y al caer se funden y se convierten en lluvia. Es una técnica que soluciona los problemas más importantes que tiene esta humanidad, sobre todo en Estados Unidos, donde tiene incrementos considerables de los alimentos como son el maíz, como son el trigo, como son la soya, que pueden alcanzar precios, incrementos hasta el 25% por las sequías. Tenemos en Estados Unidos ya 3 años de brutales sequías que no se habían visto en los últimos 30 años y que encarecen estos insumos, igual que en otros países como en Brasil, en Turquía, en China, que ha habido terribles sequías también. Y bueno, este método lo que hace es pues ayudar a que se cristalice esas pequeñas gotas que flotan. Son muy ligeras las gotas que están en una nube, y que como no cristalizan, no caen, pero tampoco pueden resistir a las corrientes ascendentes de aire caliente que van de abajo hacia arriba, y entonces ahí se encuentran flotando, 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 hasta que les permites con yoduro de plata que se adhieran, se hacen más cristales, ya cristales se hacen granizo, caen y al pasar por una parte más caliente se funden hasta que se hace agua y llueve, ¿no? Ahora, mi pregunta es cómo llevas este yoduro de plata hasta allá arriba, ¿en aviones? En aviones, sí, se usan aviones que son pequeños de 4 plazas, que son muy de un fuselaje ancho, porque permite sobre todo resistir los terribles movimientos que hay en esas alturas. Las nubes, cuando hemos pasado todos por una turbulencia, cuando el avión, ahora que esta época tan difícil de tanta nubosidad que hay en México, los que hemos tenido que viajar en avión estos días, pues es un movimiento muy duro, ¿no? El que se siente por estar el ala atravesando las nubes. Y se usan aviones pequeños que no atraviesan la nube, no se está permitido que se vuele adentro de una nube por estas turbulencias tan fuertes. Tampoco se sobrevuelan las nubes, porque la turbulencia arriba en una nube es muy superior que lo que es por abajo. Lo que se hace es rodearla. Se rodea más o menos a unos 400, 500 metros por adentro de una nube. Están las partes que más son susceptibles a ser atrapadas, digamos, por el yoduro de plata. Entonces se ponen en las alas unos quemadores que van quemando el yoduro de plata. El avión va rodeando, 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 y entonces va permitiendo que este material se introduzca en la nube, y entonces es cuando ya atrapa las gotas cristalizan, hacen un núcleo alrededor del yoduro de plata, y entonces se convierte en un granizo que después al caer por la nube se condensa y entonces hace el agua, ¿no? ¿De qué tamaño es una nube? Pues depende. O sea, como para llegar en un avión y entrar 500 metros,
medio kilómetro, pues ¿de qué tamaño? ¿Cuánto? O sea, es que cuando vas en un avión como pasajero no percibes de qué tamaño es una. No Exacto. un cumulonimbo, que es la estructura más ¿Un grande. qué? Cumulonimbo es la estructura más, digamos, voluminosa. No me estás albureando, ¿verdad? No, es una palabra en latín que quiere decir una gran masa, ¿no? Una gran masa de nube quiere decir en latín eso. Yo vi hoy una señora manejando con dos grandes masas que traía aquí que no le dejaba manejar. O sea, que cuando tomes, no manejes por lo que tenía ella ahí. Sí, puede condensar. Entonces, el problema es que una nube como esa puede medir 12 o 15 kilómetros de altura, fácilmente. Y de ancho, 60 kilómetros puede tener de anchura. Entonces son nubes considerablemente grandes, ¿no? ¿Qué tan factible, qué tan exitoso es el resultado de esta inyección de bengalas de yoduro de plata? Es buena pregunta, Eddie, porque se ha especulado mucho de que si tiene éxito o no éxito. Sean las mediciones que ahora se tienen han permitido ver que en un 15% de incremento de lluvia sí se tiene. Sobre todo porque ahora tenemos mejores herramientas para calcular dónde exactamente introducir el yoduro de plata. Ahora también se utiliza también calcio a veces, o también se usa otro método que es la ionización, es decir, poner partículas cargadas negativamente cerca de estas nubes para que también se hagan gotas de lluvia. Pero tenemos instrumentos, te decía, más precisos, computadoras más precisas que hacen simulaciones, de tal modo que puedes tú entrar, puedes meter los datos de una serie de regiones de nubosidad donde te interesa especialmente hacer llover, y puedes tener la región exacta donde debes de meter el yoduro de plata y generar un incremento hasta el 15, incluso hasta el 20% de lluvia donde antes solo había sequía, ¿no? ¿Y cuál es la canción que le pondrías a una nube de esas? O a la canción del yoduro de plata, de estas cosas de yoduro de plata. Pues esta tarde vi llover, ¿no? Ah, esa es buena. Es esta tarde vi llover, cantando así como borreguito. Y de Armando Manzanero. Pero, ¿qué crees? Yo te voy a poner otra canción, que a ver si te acuerdas de qué película. Les digo, esto como paréntesis para hacer un poco más alegre la noche, ¿no? ¿La tienes por ahí, por favor, para ponerla acá? Otra vez. I know the blues they sing to greet me won't defeat me. Es de mis tiempos. It won't be long till happiness Si la podemos poner desde el principio, te la voy a volver a poner desde el principio. Es de mis años. ¿Eh? Es de mis años. Es de tus años, Alo Gravinsky. Yo era niño cuando lo vi, yo sé que estás muy chiquito, pero como tú eres muy culto, a ver, pero aquí que se oiga, porque no se oye, por favor. Otra vez del principio. those raindrops of Ah, ya. Raindrops Falling on My Head, Becky Falling. ¿De qué película es? Es de esta que acaba de hacer DiCaprio también. ¿De Gatsby? De Gatsby, justamente, The Great Gatsby, con Robert Redford, y no me acuerdo quién más salía, y va en una bicicleta y entonces le va cantando Raindrops Falling on My Head, gotas de lluvia caen en mi cabeza, le canta a la chava que la lleva en el manubrio de la bicicleta, como la de los lecheros, más o menos. No como la que yo me puse de Madrax, esa no. Ahora sí, continuemos entonces, perdón el paréntesis, pero No, muy bien, pues fíjate que da oportunidad para una inquietud que hay de qué tan contaminante puede ser esta técnica, ¿no? Porque vamos a Cierto. estar llenando yoduro de plata toda la atmósfera, ¿no? Sin embargo, si consideramos que apenas si para 40,000 kilotoneladas que puede tener una nube estándar se aprovechan 40 gramos de yoduro de plata, pues prácticamente es poco contaminante. Incluso se ha visto una técnica, o se ha visto un resultado, Eddie, de esta técnica, que en los sitios donde no genera lluvia, esta técnica, sí lo que genera es la caída de partículas contaminantes. Es decir, logra que las partículas contaminantes que están flotando en el espacio se adhieran al yoduro de plata y caigan, de modo que libera o limpia en cierta manera la atmósfera. Entonces, si no estás generando lluvia, tampoco contaminas especialmente, por lo menos limpias un poquito la atmósfera, ¿no? ya que se limpia la atmósfera con el yoduro de plata, ¿cómo se limpia el suelo, la tierra, después de que caen gotas que se generan a través de yoduro de plata, que no es exactamente lo más sano para la vegetación? Sí, porque el yoduro de plata es un contaminante muy importante, sobre todo de alimentos. Sin embargo, lo que te decía, el volumen que se utiliza para provocar llover
es prácticamente ínfimo, ¿no? Pues son 40 gramos frente a 40 kilotoneladas de una nube, es prácticamente muy poquito lo que se utiliza para quemar en las alas de los aviones y que se pueda hacer llover, ¿no? Fíjate que se llama Butch Cassidy